Yián kahaní hár uggúa student olla. Sirif student olla no, hár uggúa hoicá ar hár uggúa foróinna fuaindólla kahaní yián. Zindegi hoóde yíane boóut dhílla imtihán ókkol ar boóut dhílla kurbani ókkol mage. Hás gorí ói ziníccánor kurbani bec mage, ze ziníccánor tuáñttú bicí zorurot. Ó fut Anas, gura táite tuáñrar matá hárabolla bóli honikkottú fusalo nógorí. Añára arai félai faijjílam. Ehón de gaa bari giyé fut, tuáñra gín tuáñra arai faribá. Sul bicí lamba óiye, cúndor no lager. Yó uggúa matá hárabolla asé no fut. Anas laki, tui sulgín haçi félaile, feeling keéngorí maribi, mottú de inde bála no lage. More hókum goijjó de yíanolla lakó lakó cúkuriya baba. Cobbac ó fut, bafor izzot raikkós. Hár uggúa bafainde hókum goré de, gorom telor mazé faní dhaille fán gorí. Lekin mor bafe more hókum goijjé de, uggúa gura fuaindór dilla gorí. Fuain biyon honó bahaduri no. Fuaindóre hókumot goron yíano honó bahaduri no. Fuaindóre sóiyi rasta dahái don yían óilde bahaduri. Mui aijja zeçé asóm, mui aijja zeddúrot asóm, mor hár ekkán successor fisé mor bafor át. Hár uggúa bafainde ódin hollaré tuli áñçi fare de, zedin nizor fuaré honó ekkán hókum goillé honó sual sára kobul goré.